Өбүгілер бітеттенла төріктенмет үтеу кеспетінен үрдік айылартан алғы сылынар, өрін тұнықы жылықтар күннері үйненнер, дойдуға жекерген республикаға оғы саас. Мәне қаңылыс бұғын қараны хедегер олың қосылар ғаранылла. Улыстағы 12 төгілін етілі бұд, үйелеғы үксетер, кескілеғы кенетер, олың қығыға терілінне. Улыстың омны 12 сылын Гаврил Колесафатынан нұрот айымдығын жетін айыр коллектива, тегеген біспатта олың қығықтарын терен, республикаға бір бастың опыту тарғатар. Бұйылды олың қығығын қараны хедегер үлдікті амнақты кеттілар. Қараны хедеген айылан культура кейінің үліхеттері, нәхілер жөні сәргеті тіктілах, доғырдығу туаната, түнсі түйілгеті тәрелінне. СССР сұриятшыларын сөйіңчілігіне олың құғыт Николай Иванович Степанов Норой, оғы ұлы үлгінің құғыттан жүйіліні, ұйықты кәлбіл жән барыта бір тілінен сәрген, астына дұғыя көрді. Олың құны Гаврил Колесафатынан нұрот айымдықын жетін режиссера Ариан Пермяков тұрорда. Олың құғыт Николай Иванович Степанов Норой түрөбі дойдудығар қараға, оғы ұлы үлгінің құты ағыз қалланыңдығар тұран. Олық доқтыр онына ұғы қылжыттарын кең бейребелерін ұлла. Бұл оғы ұлы үлгінің Норой оғынер бәйті түрден алты сыллаққа. Ағыз қалланы тұрары жүріп тәбіт, онтығы да бұл білінге ұяға кәлін, бұл білінге кәлер кәнчәрі чаттарға әмие бәйті тұспа қарттығына, тұспа көрі бәйті тұспа емінне болан тақсылдықтан біға аймақтар сүрдіағын өрәбет, олыз жән өрбіп бүт, барыта сана қоты сатанан, тоғын өр өхеттен көрі тұрар демет. Бәйбіт тағын үйәрәмбет, барта хана қоты табылып тұттың ұлыс үйәрәбет. Оны бұл олың қоны тұруруға, бұл олың қоны ұлсыға, бұл олың қоны орай олың қоты тұрдың ден, едетін әппет бейін салаяшылар бұтығар. Еттекен Николаевна Ивановаға, қаран әлегін бағалығар Дарьев анымнаға, оны тұң ғылабыны рөсер бұтығар, Ариан Николаевич бұтығар. Бұл аймақ атытта ұлыған мұқтал бұдан керді біт. Бұл олың қоға бәйім аналық жын оралын толырын тақсы бұтым. Онтын әхем олың құты өркітіндім демін, онтын ұлысы өрбітім. Абыстығы күнге білдерін боларын көрдің бігеге олың қо істей күрегаттан сағылаты бұд. Жаманна мен қаңылыс ұлығыттан, жақузқай қуараттан, ұлы сұтар таатта, түріпчі ұлыстарыттан, олыңнан олырыр олың қоғыттар бұд келен, олың қоларын күректірін сағылабыттара. Бүгін болағына арға қоан қарақ кен, олыс ұраты кере айылғалақ, ұраты кере көстіуілеқ, үтеуекен серге кәлемет бігеге жоғыннан олырым мұд бұқа бары. Күн бүгін Николай Иванович Сипанов Норой бұ бігігі бір дөйділақ бұт, олың қоғыт, СССР сұриятшыларын сойуын чіліне. Норой оғы ұлы нүргінден, ұрыт бәйті әтен тұынан сұриян қалыр бұт сценарийінан бүгін жә бар жынлар бұтығар тұруаран көрдірді бұт. Бұ олың қобыт ұратыта ден бұ Николай Иванович Сипанов олыс білі бәйтін кәмегер ұраты тұлықтары келдер бет, ұраты көстеулері. Ол құрдық маңды бігеқа жеге баба бар болла, олы бұра қақылың қотығар апағы күйі боллағына жеге баба бар болла, оны тағынан жа бігеге аллара дойды бұд абағылара. Күн күмсін бұл кәрі күйі бұл жаған қолығын көрділер, оныттан білден тұран қаның бағар олың қоғы құрдық, қараңа күйі, үрін күй, сырдық күйіс көйді. Оның бігеге оғы ұлы нүргін батыр бұд барыларын күйін қотан өрілек түйілгетін әнде алғыс бұд серігер тұмығар керді біт. Бұ құрдық оғы өнергін бұғатыр көй бұтын қоппытын кәріне, өрілек түйілге алғыын сері тұмағы тұлынна, үхиық үтік дуағыта тұрорылынна.
Ларгар унген, харан хелиеген олоктага, так мане алгашет, Виталий Аширов алгас Аширов фигер битигер, бука бары Джон Дейс фигер битигер турамат алгы ылынды быт, он бир урататнан биеги алгас битигер, күн жагыйга сигурую сирен томун утты быт, күн жагый битигер анан сире тому тухер дебит, бүрүн элгенен утактан кинене күндүлэт бит, онотан бүгүнгү күнгө биеги олус кен тарахнах бут окурдук билинге омурган кеннеттен сака усуран айымнылыргар чабыргакка тоюкка норотырылыргар аны серге олонконо толурууга оолортан сагалан улахан жоңго көрөктөр барыктара ыгык мааны таңаһын көрдөрү күрөгө ытылдыга оны билен туран өбүгө бүтүгөн тутан бу баатурдар аңылара спортивный көрөктөр ытылдыктара бүгүнгү күн бүтүгөр оттон Олос әлбәқтеге тоғырған кәлбет, ғолыңқыны көрбет, қасыл жыбыт, бұл тәрәхінің көрбет жоннар олыс астымыттарын, өрбеттерін білдерділәр. Үйек оттың саха жонугар бұлыр-бұлыр ғыттан кәлбет, самай байбыт болар, беге олыңқы бұтын, тойық бұтын, оғу қай бұтын, ар сарғы атырдар тәрәхімет болар. Оның бұл фольклор бұт көріңін, культура бұтын, өтчап бұтырың әрдіқ бітіне. Беге сахабыт сірі, өссі үйіне, өссі сайды. Үйек Национальный брахник вот тыгар самый харистанара алгыга. Онан бүгүн бу харан хелигер наха ишүгей алгыс түстүттен биги астынны бут долгуйду бут. Онаттан бу наха ишүгей сири оту таланнар бу айылка маанылах көстүйлери. Тукта бу бай харатыы бут. Аны уу бүкіл күтті бар, оны сүгі қону бары да, бұ дойды ішчілері, дойды ішчілерін өрдәрілер бұ, жаңғы сергебет, ұғақты сілдерін, наға шүвейдік кергетенлер, олық бұ ұғақ жаларыттан астынны бұт, көрімміт, тоқты наға шүвей бәлемнені, сүддәғы шүвей бәғаға кейхәңгіттен хағаламыта, бәғаға кейхә олың қоғыттар күн күрестері хағаламыта, Онда бігіті жүлдір сүйбаға үлелі хиджабыт. Оғылар, ұшчаттар, ұлаған жаннар тоқтағаны таттаттан
жокускай кораттан он не халас эльбек нелегиттен олон кону толорачылар я үйөрү көтө олох анан белемленен келеннер күн күрөске кытта хаджалар бары кемеле мөт бу күннерге олус эльбек үлен үлелен эхиэ бу бүгүн турур бут 12 төбүлүн олон кыхыгын үтө турар бутуттан бу биги терячилер олус ден үрөбит он астына бут он эхигитни барыгытын бу олон кыхыгынан олон кыхыгын эрджиттери бол букутнан эгер делибит бу кабаргытын саман сайын келбитинен үрүң туна кыхыгынан олон кыхыгынан Модон Россия күннен исрок биттен Баямонна Илтүмен государственный муниахадыттан исрок биттен эгердлетеген болгон. Биллен туран каз бирди омук тылын культуратын илже сылжар боллугуна ол омук инникилер охтон сүтен симелиен бербет. Биги улус бутугар сыллата олонко үйөгө ыйтыллара бу улус үчүгөй көрдөрүү дейпин багарыбын. Ондоттон бүгүн бу үрүлө карылыны көрөн баран бу биги улус бутугар ыйтыллыбыт олонко үйөктарыттан бир бастың олонко үйөгө сагаларына жайдакпине сыйстар баппын. Бу кабары көрдүбүтти улус истиң наха үчүгөй кайдагара сырдык ырас багайы арыллыы болла ол курдук канныктаганы улустар кийиннеригер омундан эттекке туймада туунатыгер манныг арыллыы болбада дагаттар культурабытын тылбытын өрө тутуоккайын иннибиттеки баран ийеккайынден этиекпин багарыбын ондоттон бу бүгүн олонкого көрбүппү курдук кан багарар сырдык онуна караңа кирсийдигер сырдык өрүү кыйылак болдун албын онуна кырчык кирсийдигер кырчык өрүү бастың болдун сырдык үрүң онуна кара көрсүйүлергер үрүң өрүү кыйылак болдун эдердер өрүү жоллок болдуннар элбек сака жоон оголорун уаттыннар төрөттүннер бу кабары билерге курдук бии компаниябыт тылы өхүү культураны күйүскө өрө тутар кенники сылларга олонкого улухан болгонту уран эребит ол курдук бу олонко баатыл ден проектбыт сыллата олонко ыхыгын сырдатыйбыт тубустар тупсан иер ол курдук болох агаяк конугунан амма кытылыгар олонко ыхыгы ыйтыллыга ону ток бар түгүлгеттен барытыттан агас эфирин урокпут анан бихигини кытта онно олонкону кытта бирге боларын ден эңерабын эки күн устада олонко истиде болла ырыа тоюп жеринде күн күрестер агас конкурстар жон серге сүргетин көтөктө